बंद करो, हाथ जोड़ के मैं मोदी साहब से गुजारिश करता। Hi friends, jotno lamsago ani YouTube channel o gainor video phaso 2-3 second video nugi sema kana tam topic niti kok thaje thani sananai nike khnadi noro sala khoroksa kaijak tu se bo sikla hnai subising kami o chamir kai tong kha buri sikla bai ngai chamir kai tong man pore 2-3 din ni pore ngai no bo thigya hani khnaka o sala kai to yang sini yang area ni no kaisa bazaro bo sorrok jala ruo phorkirok dogorok jala ruota amo phorkirok jala ruo sing mia dangko muskangse nuglangmani am tanjiro khanje thuyo ni khnaka tomung sayangai amo hanyo khaijangnai baksa basawo buibai botha jago baksa basawo susangi thuyo gai amo tabuk tamuk bagi thike kebo kam kai saimaya ko tangkai phia bolong kothogo totrawo dekhi khawoi kotor sarjak angkai hene mo buibai ni botha jaka nei tamo homale na je kaji tu se sikla ne buni kamera ko chamir kai tongo jong ba paren bor to saimane bele ostala pumte kaijak da na kahanda hameda lucha bak par tom gai kamting yang dunia kibi mathanai bihik se tong tongo ko kotoma khai pra na chongma khai bihno sing sini tongo bihik se ko kotoma khai tong tongo te tamo ko buni buri nang ba amorono bak par borok hina ke te tamo sate samne bak bai nai friends noron sala big tong tu se buri sikla ne chamir kai tong ye jai rong gai noro wansung na sidi nang to je nin big be kajak khangai to hambe ko nang bon kajak bo pe kajak bule ta tam ko buni buri be kok sawi chamir kanara ro nang ba nang khorosa kajak te sikla nge musang ko chamir kanani nel kajak te se sikla ne chamir kai tong ko ni namo bumting tong kha bihik ganang rok ba kajak rok ba burke gisi seman burke ganang seman amsi chesan lagi hai sikla no batai tong to sa to khani ngo haja bak to friend o jebin buring ke kusu kotoma se pura buri ka hamase boys bo bising ya ko ba salano singchini tongo ge oslani paranga utla ni utla parani yang subsing bo tami kawoi sikla rok me anti kotra rok ge bo sini ha tola ya ko sa ngabo mane thikangka amono ni sogo sawa boje brasa kana tam sobrasa tam samya ko gamono no pani je kaija ro bihik tong tutui eba kaji phono parmen jarong gai ona bure ko khani kun odi ka tro mangya ngiri ko khani nambona hamde ke bo be kaija kha bo parmen la kinga nte no ona bure be ko sa tong ba salarona ang ko narok buni no rengnai borong gai buni no ki buni khnau ni reng thang as sana ngai ada kan jang no srumung rumai nor kan kana i sago bujun jin ole tong buni rungsa khunja nai ang ko no phung rumai ang sama ko na ba wan sama na di ta kisa sa friends ang go video jana berhati